しもし、聞こえてる？電波の回電波、宇宙に夢中で更新中。ケンパで1000メーター、猫に嫌われてもママに叱られても私とにあなたに出会うの。しっきょどこのエリアンしっかしっか孤独なエリアもう会いにハローハワイユーラブエンピースハチョウバーうちからそこまで何光年かそれとも隣の三丁目受け取ったハートはイスコイからダウンじゃ宇宙はリスなのにさ姿が見当たんないグレーな気持ちがチューブラリン見つけてやるぞ UFO そんで会いたかったっていうの。Matundo ka pa, kakagising mo pa mo. I'm gonna skip this one. What this guy? Where's it going? I don't know what this person even knows. Like, I really understand.